ဒုဒ္ဓဝဟာရကောဇာတိရထောင်းသုံးရာခုနှစ်ဆယ်ရှိခုဤနေ့ဆက်ခွနရဲ့လေးလနှစ်ထောင်းဆယ်ရှိခုနေ့ဘယ်လိုရောင်းနေကြကြီးမင်္ဂလာလို့မြို့လေဘယ်လိုမြို့လေနာမတော်ဓမ္မဒါတိအစဉ်ချင်းပါလေရှိနေတဲ့54ရက်မြောက်ထူလို့ပြင်းစေဘယ်နှရက်မြောက်ခွနရက်မြောက်နေ့အနေပိုင်းမှာသစ္စာတရားတွေဟောကြားနာကြားသင်ယူကြရမှာမဟုတ်လို့သစ္စာ၄ပါးမြတ်တရားကိုဟောမိပေးတော်မူခဲ့ပါတော့ဘုရားရှင်ရဲ့ပုံတော်ကိုမှတ်စကုံတော်တန်တကဗုဒ္ဓနုဒတိပွားများကြမယ်ဖရာကိုအာယုံယူထားကြသင်္သောတိတောကရုဏိနာပရံပရထမဝဟော သင်္သောတိတောကရုဏိနာဗရံဗရဓမ္မဝဟောကရောပယတနိဗ္ဗာနံဩတ္တဇာဒုက္ခရာကရံညာထောငါဤကိုယ်ွယ်ငါကိုယ်ကယ်၍ငါနယ်မရှလူနယ်များတို့ဤကိုဇာယတဆုဖြစ်တော်မူသောဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ကာရုဏ္ဏတတဝခပင်ဆင်းရဲခြင်းကိုလွန်မြင့်ပြတနာတော်မူလတ်တော်မှာကရုဏာတော်သည်သင်္သောတိတော်မရှောင်းသာအောင်ခါကထထနှိုးသောအသည့်ဖြစ်၍ကရောပယတနိဗ္ဗာန်လည်လံမီလောက်အနည်းရောက်လျက်မြတ်မာပြုယံမြတ်နိဗ္ဗာန်ကို ဩဒေဇာလွဲတကုလမ်းမယူပဲဘုလိုတွဲတာပဲဆော့ခွာ၍ဒုက္ကရတမန်လူမြအမကြံအာအာထူးခြားလွန်ခဲ့ဖြစ်ခြင်းတော်မူသောပါရမီတော်ဖြစ်ကိုကရကရတော်လေးသိရှိကိင်္ဂတသိညာထိမ့်သိင်းစင့်စင့်ဖြစ်ခြင်းတော်မူလည်းရဲ့ပရထံသူရဘာတုအကျိုးကို အဝဟောကိုစင်းရဲမှုလည်းလည်းရွှေရှုလည်းရဲ့အမှုပါလုံးရွယ်ဆောင်တော်မူခဲ့ပါသောတံဘဂဝန္တံမြတ်ကိုယ်ငါကိုယ်ယူငါနဲ့မရှလူနဲ့များတို့ဤကိုစားရာတဆုဖြစ်တော်မူသောသူဘုရားချင်းကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုမေယာမကံတရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သောဘုရားတပည့်တော်တို့သည် မေယမကံသံသရာဝတ္တနာညမလောမယမမျက်နှိပ်ပံကိုဤတန်တောင်းတကဘုရားရှင်တော်မြတ်ဘုရားဟောဖို့ညွန်ပြသောတရားတော်မြတ်ကိုနာယူမှတ်တာ30ဆင်းခြင်းပွားများအားထုတ်လက်ရှိကြပါဘေကုံသောဘုရားတပည့်တော်တို့သည်နမောကာယဝစီမနောရှိလျက်အင်းစလီမျိုးကျော်လက်စုံမူကရှိခိုးဥညွတ်ကြပါတော်သည်မြတ်စွာဘုရားဖေယ ဣတိနာသစ္စာဝိဇ္ဇနာဣတုံနှုတ်တံဖော်ထုတ်ပြန်၍ဟောမန်သောဝစီသစ္စာပဏာမစကားကိုရုပ်ဖတ်ပူသောကရောကြရာလီသောကြောင့်သံပိပိလူရရနှပြပြပြမမကျွင်းခပိဟောသောလုံးစုံလက်ပြကုံသောပါဏိနောယောဂိတရာတိမြတ်ရက်ွယ်သူရက်ွယ်တံမြို့နယ်သူမြို့နယ်တန်တိုင်းသူတိုင်းသာပြည်နယ်သူပြည်နယ်တန်နိုင်ငံလုံးနယ်သက္ကဘသူကဘသာတို့သည် အိညာမိညာရှင်ခြင်းပြာစေကုန်ဟိချက်ခင်သောမျက်စိတို့ဖြင့်ကြည်ရှုနိုင်ကြကုန်လျက်ညီတော်ကသာယောဂမကဥပ္ပန္နယံသွေသွေမန္တမြတ်တို့သည်ဝိညာတန်တုပိညာဖြစ်၍ရေမတင်တကဲ့သို့ကင်းစင်လွင်ပြောင်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းနေတုခါစကိုယ်စင်ရခြင်းစိတ်စင်ရခြင်းပေါင်းမှလည်းကိဝေနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း နေဗျာသာကိုယ်စေချောက်ပြပြီးယောဂတို့မှလည်းကိဝေနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်။နေတော်ကသမညုမမိန်တော်ချင်းလို့မို့ဆိုရင်ချင်းကြောင်းကြခြင်းပေါင်းမှလည်းကိဝေနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်။လမ္ဘမင်္ဂလာလီလောကီလကုတ္တရာကောင်းကျိုးချမ်းသာတို့သည်ဝရတံတို့တို့ပါနိုင်ကြပါစေသတည်။သဗ္ဗသုက္ကနာလုံးစုံသောလောကီချမ်းသာဖြာဖြာလကုတ္တရာချမ်းသာဖြာဖြာတို့သည် ဝရံတို့ယကုပုလ္လံသောမေတ္တာတ္တရှင်သောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်ဝိသ္သဗံသံသစ္စာလဗ္ဗံမလို့ဘေးဘယတွေကဲ့လို့လုံးမို့
Chanchan mama chanchan dada sinan ya basi gondadi. Nyekulo nidde mengala nidde gu mengala achinkha nai. Yogi dura di miyani dega wa pindu miyama nengadu miyama nengadu gabadu gabadadu. Teune du shiche kengi nina nyane loga ju tadana ju ku sikdu ku miya sangyue nengja wazi. Choda yinda makwe jabe dana ju loga ju sangyue nengja wazi. Makaungto agudu deya dugu pechalu. Kaungto gudu kaungu deya di sangtan nengja wazi. Kaya gandu zare wazi gandu zare mano gandu zare deya di sangcha bido. Kaya gandu zare wazi gandu zare mano gandu zare deya jubin. Yomwe nengja wazi. Lukung lom yedda bo bido. Chanda do ariya bogo sangha. Deya hoja deya na jame. Chanda da da trai. Bhikkhave mo'omana matiya mo'omyanni mangolula jakundo shita chitami bangdo. Tome din shita shami bangdo di diwa ujin najin di jingkine mephoni bangko patata taunda cha. Patitana taunda jakung bhiwe. Taunda jakung heye. Dana bilu zaga. Nyadana dego dadatra pedu jago. Dila ngaba dila shabha dila goba dila sayabha dila sati miyabya dila miyago rakata sangsao jago. Bhavana bhirada damata bhavana vipadana bhavana sude bhavana nabhadu pya. Bhavida bhamya jago lo. Kaya shiye. Luyensu sakalo niri. Yahandu, tantaraku, ubi nabi tibi tinchade pawa balalu, bilu nyichado pokuha, ti unadi yi bilu ma lo nyichanda ku yabo te lo myabo adwe, nyiba chanda ku taunda cha. Beroma uziya naziya diziya masyida neiban shanda ku lulaja. Tenu yashida khana ku yidi. Kuza chaupada yoga urinari nisa khaniya de khanda. Ujinda ji di jindi ya rubi amyema bya yisai niya de khanda ji. Ikana dukha ma. Bahwa tetaya yabu adwe dana asadila le bhavana sausaba kutu ayyong dupsi mwibyo jagunlo padu soma le sakabali paya soma owa dago musha medwi laina bilo. แล้วสว่าพระสงฆ์มาได้เตียรอเมตตึกโมชะมะตุไล่น่ะจินตรงนี้ไหนเนี่ยปกโกภวะหามียุคละพุทธบาตามะอัจฉันจะได้พุทธบาตาโกปรองด้วยตัวมาบ่โอเคล่ะเอลอมียุคละพุทธบาตาเนเวเดมาอัจฉันจะได้พุทธบาตาติสสานุโลมิกะญาณศีได้พุทธบาตา ติสสาลีบาโกตีเดปกโกบวรโกยောက်ရှိသွားမယ်ဆိုရင်ခေတ္တခဏတို့အလေလာရကျွတ်နှက်ပြီပေါ့အရိယာတတ်ပြီပေါ်လွင်သွားလို့လေအရိယာသူရာကောင်းမြတ်တိတဲ့အတိတွေရရှိသွားပြီအရိယာသူရာကောင်းမြတ်ရဲ့တိသွားသလိုဒုသန္နမပြီးခွင့်ရသွားပြီဆိုရင်ယဟန်ဖြစ်ဖြစ်လူဖြစ်ဖြစ်မြည်ပြီးပုဂ္ဂိုလ်မဆို
ketakana ale laya ju net eno. Tidya adima si ang atau mabiu dapu suye yang cipce lupce cipce wane siapa kau ne? Odalah. Amya saudi diu di aw maju dapu. Wibadana sura riya sura kau ne tidya di dunia dulu ya amatu ne jabu suye. Pebuku masuk wane siapa wana ya wana wane ya mana? Wanda siari, bih, pebi, da, wane siari, bersih, kongsi, bali, me. Bapak lu, wane cikgu, mei, wane, pih, mei, dan, pa, pih, ya, dale, lu, mei. Nampak de, doka de, sampai, cha, mati, bibu. Nampak de, damu, dia, de, sago, mabai, da, da, bu. Nampak de, mega, de, sago, kwam, ya, kwe, mei, ya. Amali niroda desa ko miamau mabiu nanti di miam kalabalu. Ubi nabi dibi karo insan ya umabi. Apa madada ubi di dia umen nabi di dia me dibi di dia umen. Lagu mayagu niko mau nua kui kui bi mi bau jinge cabi do. Loga lema loga de cebi ni ya umen. Miam mielu neta bi bi. Cakana ko macinat. Abu lolo saya niru jalu asing bi ini jali ko macam ni. Sima jantu ini nyai nesekan ayam. Okey lah. Pan nesekan ayam. Jantu ini demi jantu roya punu dekara mari tapi tapi pun nesel lah. Aku tegar eh tenye tu dua. Okey lah. Tahu ya konesek konaku ma konesek siku tu. Nyatau ngaya ngaze ne kuguma nyatau ngaya chau setu silam babi dari taji yemozi alip silam oh tu tenebi tenye nila bibo nauta lulogama miya ya jidi lada nego bala Kau niat menjadi diri ya, anehnya tak jangan bala. Atau ucapnya lebih baik, atau juga bukan jadi lari nafiga menyerah bala. Bahwa lejang cinti anehnya tak sila bigo lo go go go. Tanwega nyali di kana kana teh bila senyembi. Okey lah. Bila mana nanti kita macam tu, mana nampu budari, mana nampu budari, macam tu, mana nanti kita nampu budi jual ada. Oh, ngah kena koyi ya. Jadi ni mati jadi yang insya Allah bala. Muka siapa lagi ada di segelung ngadi, mau cari ya mi, cembain dalu rodi ngadi bapa me. Tiada mahu cawe dekat malu. Kau lu ni dia hore apa kau dia nanti jadi punu dekat ramai ya. Kangli ni ni cani dulu aku lu hore ni kau ni ni dah no. Punu kangkau lu si aku punya mau dia hore bawa malam. Punu negara rumah. Padi padi kemacam ni demi gede. Si dongu si aroji meniaga penuh muda bawa. Tetap kuzet ngah. Tanya tuan ko silan negeri siapa lagi? Poin itu negeri kita tuan sangat cakap dia. Siapa orang kau ni siapa lagi? No, dah nama sambil adni apa? Mewah dah nama ko sangat negeri. Aman dia di aman ada. Jadi negeri asal tu melayar siapa lagi? Loka ko nak hendak. Tidang zara ma jodin bido. Tala bainga tidang zara yitha gheta dwi. Nga diyi turba adwitaari machene bese ba pewama machene do. Nga jodin bisi thare tila tamari binya ngama shita bibi. Tila washi bibira tamari binya deyari nga vipadana deyari vedana gu tikhangwa deyari manena. Asingu,
ကုံလုံးသွားမှာပါလို့သူတို့ဘာရအသွေးသားကိုမထဲနဲ့ပဲစေဝဒသိုင်မှာငါ့ကိုမပြင်းနဲ့တော့မာကုံသွားပြီတဲ့အသက်တန်းကုံသွားပြီဥပယေခေနဖြစ်သွားပြီလေအသက်တန်းရောကံရောနှစ်ခုလုံးကုံသွားချတာတို့မြတ်စွာဘုရားရှင်က တတ်တော်ရှစ်ဆယ်ပဲသိန်းတော့လေဆရာတော်ကြီးက90နဲ့90ချောင်းနဲ့တည်းကြည့်တယ်နော်ဖရာသက်တမ်းဖြစ်တော်မှာခြေလျားခဲ့အနည်းငယ်သာသူနေမကောင်းဖြစ်ခဲ့တာနိုင်ငံရဲ့ရှောက်သွားပြီးသာသနာပြုခဲ့တာအမေရိကန်နိုင်ငံမှာတော့ယုဒရာကြီးနဲ့ယုဒရာကျောင်းမှာတရားစခန်းဆရာတော်ကြီးဖွင့်ပေးတယ်ဆရာတော်ကြီးတို့အလွန်အလေးထားခဲ့တယ်ကမ္ဘာကအသာသနာနဲ့အလေးထားခဲ့တဲ့အရှင်မြတ် ဒီကနေ့ရှိသေးသလားရှိပါဘူးဘဝတခန့်ရသွားပြီပေါ့ဗျာသူရဲ့လုပ်ငန်းစဉ်လေးကိုတန်းကြည့်အကဲခတ်ကြည့်သာသနာပြုလို့ကအမခန့်အောင်ရှိတော်ဘုရားဆယ်မိန်ခုမှာဆိုဧက300ရာကျော်ရှိ นี่เจ๊เอราเสียรอไว้หลุจ่ะตานาปิถาดาอ๋อก้องอั้นบ่ก้องเลยเอตโลตานาอัจฉิปิโลตะไม้ก้องไล่ถ้ามาเปล่าบาเนี่ยดาก้องเนี่ยบดุตะไม้บดุยีตั้วคนตะไม้กูยีเนี่ยตุตะไม้กูยีตั้วชาดาดาจะไม่รู้ปุญญ์โตตะการามานี่อะคุโลดานะกุโตทีละกุโตวิปัตตนาภาวนากุโตก้องบ่ดิปิโลเนี่ยสุดาตะไม้ยีเด้สุดาตะบ่ปอกถ่า ตายีนี่แหละตําแหน่งยีก้องยะมั้ยเนาะบ่ก้องยะมั้ยตําแหน่งยีก้องบ่รู้เด้กูตะตะตะมาตีตะตะရှင်สะပြီးတော့สุติติจักกานีกาลเตอปีละตมะริปัญญาเตยะเตยะนะลงตาเด้มายีท้ายะเป็นนามายีท้ายะมั้ยนะลงตาเด้มาธรรมสู่เด้อริยะตัวเรากล้องเนี่ยตีเด้อริยะตัวเรากล้องฎัตติเก้งอ๋องโจษาแน่ท้ายอโจษาท่าแน่ยะมั้ย เอ็งตะโลจูซาอาทุธาเนี่ยปกโกยะบวชตะไม้ไม่ก้าวล่ะถ้าจังทีนี้ตะขณะสิ้นเยจิงโกแง่ญาไปมะลีเนี่ยตะตันติยาล้นโกญาไปတော့แง่ไปတော့อาทุยาเมเนาะอก้องซုံးตะไม้โกเยชิขွင့်ยานี่เด้สุดาตะบ้อปอกโอเคล่ะ လူတွေရဲ့ဘဝသမိုင်းဆိုတာဟာလူသည်တော်လဲသမိုင်းကမတည်ဘူးနော်လူသည်ပင်ညာတော်လဲသမိုင်းမတည်ဘူးညာကြံရိုက်ခဲ့တယ်ကောင်းတဲ့သမိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးရည်ရှိတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်ချင်းကြည့်ကြည့်သူသမိုင်းနံကြည့်ဟာလူသာတုခေါ်နတ်သာတုခေါ်ပဲမကောင်းတဲ့လူမကြီးသမိုင်းကိုရည်ရှိထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြံပြန်တော့လူလဲသာတုမခေါ်နတ်လဲသာတုမခေါ် ตาตุมะขอหลอกเอาล่ะตูรุตันนันเนี่ยมากุตุก้องโมเตยะนี่ซุยุบิอากุตุเตยะตุเนี่ยอศีนี่ชุ้งปี้แก่เนี่ยปกโกเนี่ยบวชแต่บวชตนัสสารหลอกตาจี้พี่တော့ตะตันเตยะลงไม่จี้งาอติติจี้นี่บิอ๋องาทีละตมะติปัญญาเตยะได้ซอกชะไปไม่อยากไม่จี้ลงมั้ยดิสิทธิ์เตมวนซ้าเนี่ยจักบ่นี่โอเคล่ะ ကောင်းပါသဘင်းနေဖြူနေပြီလောဘဒေါသမောဟတွေမဖြူနိုင်သေးဘူးသွားတယ်ကြိုးနေပြီဒိဋ္ဌိသွားမကြိုးသေးဘူးဒိဋ္ဌိမပြုတ်သေးဘူးခန္ဓာကိုယ်ကသွားတယ်ကြိုးလာပြီသွားတယ်နဲ့လာပြီဒိဋ္ဌိမနဲ့သေးဘူးပြုတ်ထဖို့အတွက်အကုသိုလ်တွေမနဲ့သေးဘူးပယ်တတ်ဖို့သူမကြိုးစားနိုင်ကြဘူးကဲရင်မိုးเสียမကောင်းဘူးလားအဲ့ဒါလူရင်းကံရည်သေးသွန်သွားတဲ့ပုံကိုယ်ကြီးကမနဲတော့ဘူးနော် แกบ่หมอดะตะบัวตะนัสสะอั่วดอตายิเมลุมโลมโมหะยิเมมัมมานะยิเมติโอ้จีซัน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 บ่หมอดทาลีโกตะนัสสะลีตึกโกจี้ไล่ทาจู้ซะเลยลุเนมาอัญญามาอะลุลุจะตีดอโกนอกก็เลยบ่มาอยู่ตั้วลุเมยอะลุเป็ดทาแกยะอะลุเป็ดทาแกยะเป็ดดาดอเตกานี้มาบ่าเนติยะลีมาไอ้นี่ปกโกนองดะเนติดาบ่
Mana dia? Aji makaungen. Tama ye mu mamangelo. Kaya punya tulah kau ni. Tama ye mambadi no. Aji mambadi. Tama engkau ye cita badi. Bawa tama mayang ya aku nong bawa. Joza ya do. Dhamma so a. Dhamma so in nibbana mimbu mambe mosha jendo ya i. Dhamma dhido son ali son iniri nalo inema dhido senyi jikjana iku adwe. Palo ya. Bawa nao nao kaute kaungpo. Ode la. Bawa nao nao kaute kaungpo de nao nao. Bawa kaungyo iya po kuga. ชิสาจินเส้นเส้นจินสาวมาคุ้งหนองบวชชันตายะอีบวชหนองหนองก้องผู้ด้วยคุกะเป็นบาลุปีเนี่ยกุโตติสุซ้องเนี่ยเลยเนาะบาลุเนี่ยเลยกุโตกุโตติโหสุซ้องเนี่ยเลยเมตตาสุเนี่ยเลยจะกุจะแค่สุซิยะ Belu ya malay, belu kudu pih malay, lulu malay, ngaya bawa mak kau tu ipi kudu ngah belu dua malay. Kau naga pame lulu digu, be jago jekai tekan aku kuku. Cawnya saya bido, maya masih matui masih. Lulu lulu ya me surali kuku, nalung dah dema. Cecha, kubai lulu dah be. Nau hari alu bungsa ini be. Okay lah. Jadalun jadalun dia lulu mah bungsa ini aci mnya gay bung. Mesti lulu mah kono kuno. Di ni balu ya macam, kau bayi lalu ni asingu kunon dia macam, apa ni asingu kunon dia macam, kau bayi di la zaman ni dana di la bahu nak kudo kau muda untuk bi, kau bayi asingu jutua ya macam, elok kau bayi kudo lengan ni ni, asing ni ku adu mabu dah deh buku dua, papi dah deh, nak semua, nak dah ni. Tiwa wenya dade, ngah lagi no? Panah tiwa wenya dade, tajam ngati peroma abeli bo mayau tobu lo ko sumpian nayau, tamai kau yita. Okay lah, dah, kau ini lo, tau tu ya kone ku ma kone se siku ni to di ni ga sabi lo tamai jiam. Jika bibi agu yeze yeredak, ngalih bi no? Ne uka kala di niga sing yubi da mimi bawa jadet dama. Nau ne disi yauladi kala tayau, nalauna le ma barina yeshe thaya me kudo ayolupsi, ba ayolupsi, kudo suraha. Acha janja de kudu ka vipatana kudu no. Acha janja miyadabana de kudu ka bakudu. Vipatana kudu. Adi vipatana kudu kaumudu ka mipyalu yamala maya wula. Mipyalu maya de atiha di teya ati tukuba shira no. Pailo logara ina tuiti piyuna ina teya ati. Asu logaran tu tu, akon logaran tu tu, tu nada logaran mana niya jigo piu nain dadi taya adi. Kui badan nyandu nyamya cita nih bama loga go piu nain nain. Kui badan adi tu nyandu mapolui bu swi bapsi jadi. Piu di malam, me di malam, me dia jadi no, balu di jadi, me bi dia jadi. Maniga. Jangan dega malih dia, fokus lawan. Di sini dia hobi do, sahaja dana pulang ji, tuan ini dia biasa lagi do, ngobi do fokus. Pemu yang dega masih do bapa ada ngaji. Bapa dia do, yang lagi la. Tukar atau tiri atau wanita, kalau elok tu wanita leh so, tiri atau bapa tu ciri siapa leh piah? Ciri siapa?
Jadi memang tu tu tenalu tapi dok pula pula dok pusing pusing. Tu mah tapi dok kau mah kudu di lupa je. Nak kau ini tak kawan lah. Bawa tak kulungu. Siwa ini beri mah nyutah le. Tada mili mida tu tu. Siwa itu kau lagu nyutah cakap le. Tunggal lah kau mah tak kalau yau deh ya. Bila bay saya gale acu bay si mama. Vipadana deya sada bhaatta kuma shima dvalo dhvira tu utvesu yin saima kao pshetta. Pshepo nga kao yai kwaare, kao yai ki piyana ro. Sabali ne de, no, sabai, tenge jene bongde ne piyangwa taku shi jen, sabai piyangwa ne, sabai ne piyangwa. Eta ma tonglu yao suwe, sabai ne khamya nyali mongla de, tenge jene tonglu yao. Jadi yang lain yang ngah kau ni mule kuah, ngah kau muda lu besu, kau muda lu besu, sengkang itu sebenarnya yang lain dah supaya lewa, ada si mah ada kamar, ibu sura pulau mianeh, ku awang nai doa ka, doa punyuk, masan san yuk, doa san san yuk punyah malih. Tawa mian apa ni dek kaca uzwa pada dek kaca begai le jang siapa? Jiza, tu jadi ya tu, awi la ni le. Loga jia ji, kah? Tapi si si tapi tu kongwa lau di dala. Tu kau tu zaman ni ume. Tu sekarang ini dekuk ku, ku dia outai lumayan tu, bi sangat langgai le. Sekarang ini, poin jor le, engah ludi le, tembi, tadi, demi dia tembi. Kami ada outai le mana ni, dekuk ni makau tu pun lalu si ku gua ludi. Ha, dia cuman ini di bangsi dia. Baru ini bangsi dia bang. Ke, siapa? Betul ma? Macam mana? Tanya dulu. Tanya malu dengan ramal loka makana gujian. Bahagau ni ni mah dia masuk logo. Kena kena jor eh. Beri dandi, ami wangun ni mah beri dandi. Yulai deh ni ka sabi do. Me nebang benar sebani. Pabi dano. Ami wangun ni mah beri dandi. Tilai deh ni ka sabi. Poinu dengan ramal di pabi dano. Nebang benar se. Benar ne? Benar lah. Benar ye, benar nai, benar mana benar sekarang, belu niya ma, belu yoga ne, belu tiya me. Poin itu dekat ramal di babi dah. Pilih malu puno, tenai elok, tu bido ni jinah bari, mida tu biasa suja cide, ya mana? Pakung tuan leh cide. Loga ji, biasa lah, biasa lah. Ji. Khanda no, bayat dabawa, khanda ya dabawa, mimi yashi jalo bawa khanda jiha, kau nala ma kau mula, senja ji, cawsiya de kau ne, punyido ye, tetan degara mari tetan ha, tapi bi papi la, kong suna de, maniga biogi de, anu lekana di berbiya la ro, apau lekana ma biya ro. Nai ledan lidi ya, si gu tuvi nau masodal. Nale bi no, tenai bi dan tesekan sekan esekan lidi mana kali ka sekan pila sekan ka nai pila. Eri nai di tenai bi tenai nai lidi ya, amye ya si gu tuvi leban ni dulu. Karena asing nale beroma nau masodal. Biya ka ulane, uya ka nalame, naya ka nau suno, tijin dia gu. Beda beda ni, bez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 a ma. Macam ni ni niya, tujuan dia apa? Miba kata aku, macam ni, tadi miba miba macam ni. Ada lah. Kalau miba tu acung dia, beza mesti tumbuh, mau, sudang belum ya, mana aw, sudang kalau mati aw, cuba belum ya. Tiba di nyaji belau thonga thonga di tongjai ko tonan lo
Malon sa nai bu. Mu ong belu lulu miya. Ode la. Mana ya ong yoga wena mepsi ong. Belu me si ma si ma miya. A chen dan yin. Pse chen dan yin. Pse te chen dan te ya rabe. Tajam malu pindu de gara ma de kana kana tambulu si aro yi mino muge telu. Larunga be ne ya. Pia yin go. Lingali nanti larunga le. Teyau teno ledwe koga poma babu osa chini ko achihi. Pian dua dole teyau teno ledwe koga poma babu osa chini ko achihi. Pama ma baro tau pia pia. Ode la? Piro. La di dona madwa dekin chin lu dwe ma. Wanjin banwe nong yu dwe cha. Terlunggin, ada apa yang boleh lagi? Labi dona madwa dekin sini dua ma, wajen penue nongju dua ja, tiaw ne tiaw, nong dua ja, tanjo di amin tanan tu no. Labi dona madwa dekin sini dua ma, wajen penue nongju dua ja, piungi mengu semu boja, piungi ne gede tu si. Eri piungi nok de ma ba pi la. Anje bi mi chut la de ma chut ka ne mi di a lo le mi ye di di pyo chut la au di pi la ya de bwa. Logadan ji khan lai ya la. Lin logadan ma ya logadan ta thami logadan ji ko ma na thami ba logadan khan na bwa di logadan ko khan lai ya la anje de chi chi yin ne ma lu ma mi tu ma mi ngo ga de yit di la de net di ka ma ne do. Okay lah, jadi amau ni mah dia okay ngugai ya de, tuh cawik kambing ngugai ya de, jadi lah de, ane lah nyaji lah. Bemal loga ini cantik ya, bemal loga ini kendor dia memosi ya, siapa kenal iba, kan beda lah na, ni beda, kan kau ye, jangan macam tu, jangan labi do na, macam tu dia sini dia mau wajib benda nongjo tu aja. Piyoyi mengu shemu puja malu dhota lulo bane. Malu yi? Dhota anchibi lahe min lazahe. Teyala yandu yitewa ngaywede dungara. Shilai chara khenai chara tueta lai chara. Achauta kuku. Pshilavi sumabi ke teyone teyau bhalu pshikong pshikong jang. Yandu yikedo pshikong ne no daswe dhota tajja pshikja. Kan? Kena-kena sahaja ni mah tuya biasa. Lemia naya, sekamia lu de, muda lu de bokuwa. Nau ending tato ni do, muda mika biore. Cinta demi de gilabi, tare cinta biva. Endro yoya mana suka, si sime tapi do, nama si de. Tare juga tuja de, kateku. ตีมันว่าช้าช้าเชื่อใจจ้าตาดมีเลี้ยวชิชิเกจินาพามูเรสเกลลงตะคุสังเจมีอากุตุยสังเจมีอายุยุยอะไรกันเลยก็เดินสุยแต่จ้าจ้าจ้าตีจีพิสิลองดีเทปุญญาจิตันอาดีเด็กเก๋เชื่อเมื่อเชื่อเชื่อเชื่อมาหุยละ ช่วยยิ่งสีท่าสีท่าต่อช่วยยิ่งสิช่วยยิ่งสิท่าเด่นเล็กเก่าหรือเปล่าช่วยยิ่งสิเอเชียลูกคอเขาเดินลาบาเช่เขาล่ะอืมการมาดีเขาเหรอไม่พูดถึงมาเนี่ยที่แม่รู้เอลูกย่อยมาหุ่นไหนบุปผาดับวิจารุสันนิมนต์สกากุมมียาบุยังกุมมาเพี้ยฟ้าบุเพี้ย มาพิจารณาพิจารณาเราดีใจดูเกี่ยวกับงานแต่บุญนี้ภาพเช่นนี้ดีลูกจะต้องนับพิจารณาได้ตู้บ่ตู้น่าเลยมาปีบีน่าเลยมาปีดาบกูจีตีลามาชิบเขาเดินละอากูรู้เด็กหารามาเด็กชูมีดาจุดีลาจาระสนิมยามีดาจุดีตาดมีดีเนี่ยกูลาบีดีตาลาวินีเจเนปกูรีดีลูกปกูรีฮะ แต่ยังพอมาเดียวพับพี่ได้น่าเลยแต่พอเบาเดียวดอดาลีพี่นั่นเดียวชอบชาเด็ดเอ็ดดอดาพี่เราอ่อนลงเงี้ยเด็ดดอดาลีตุลุมาพี่ไหนดอก
Dota masih bu mau puno, si de, lonlon kege, dota agada memuimu tau. Pajang le, nampet de, betul semua gua nacang tau. Nasi apa semua le, dia ramya dua kota ngaruh si mian tu tanu bama. Naya mataya di si do, lobo ada nazana di lobo damana pada di anda damanda dahori yang lobo dah di nerang. Dodo ada nazana di moho ada nazana di moho daman dodo daman nabada di anda daman teda hodi yang dodo yang moho daha dinara loba janane loba daya di namu lagi itu acangju kongsu ku aku mibyau tepe doda di namu bisu inda aku melu bio bio nama chambu no doda daya di namu sima doda ayu edese wimi su in Belu kau nari lagi le, mak kau nabe mino nabe ayoni do mana di cara cebi do. Ke kau ne ayunan, mak kau ne ayunan. Nalung dua ku pulang si jadi kudola. Edo aku do cilai piaga balu tham balu kene. Borago omadi. Da dota si dang basana di. Dota si oga dota si poni bala. Nga dota si bunga jimoni ya babola. Di dota sikau ngak cata mui ni lu si ngak pobe mame. Di dota sikau di ngak ngebe yau mame. Pietaka turba siu yau bi turba go debi do dota pietita. Kana wadi go debi ngak dota pietita. Tuto kani ya laka ngaku ngakura yimo ni ya. Ngak nalung dui jodi pietre dome. Dota nyade bawa nalung dui jodi pietre dede. Hode la. Nalung dui jodi pietre bi nao suma. Hone mone jembi da yin su bi yin mo bi tiro nama su nalo ya nama su yi tiyi bai yam. Ngaye dota sana dia niri yang ubai jana ne dota si nalo mada si ne tiyi ngaye bi yau de kuku se si. Nga bama huk de si ku nga pao ni lu nga pema ni bi nga di se ni ngaye bi to bi mesa paya ji ayong yu la erichi ma. Cici yirana doma ni se ne buku ha. Dota ku belum mah cuci belum ya, pak udri ya lagi tak payah kak, ah payah udri ya apa, payah sih dan dia uji lah. Jilum jilum ya bu disi disuruh muni payah kan wain itu, nasi apa yang mana rotan sih? Loba dota mau dia dia cuci yaudin dah mudah mian sah payah, tapi dah kerap ay payah, tapi dah tanam asih loba dota mau dia dia cuci ya baru i, tuh sih lah, payah mana rotan sih? Payah jadi mana lo dengar payah cina, cuchun itu mana lo si dia mudah macam ni. Tetapi ngaya ni dah buat lau nanti cuchun yudi lo muni dengar macam payah cina. Si mana lo bawa pungno guno tebi cina jeka, loba dota moha cuchun itu mudah macam ni. Wida raga bogo wida dota bogo wida moha bogo. Alwan alwa genggua do muda guna yang dah mana payah jessica yang dah jessica dudi. Wida raga raga dia di cuci, yaudi do muli swadaga. Siapa? Si ayong ya. Wida do dia di cuci, yaudi do muli swadaga. Wida moho moho dia di cuci, yaudi do muli swadaga. Iji cudu, loba doa moho dia di cuci, yaudi ni jinjau tukan. Shanda jinda bodo seni di fisi. Paya saiba riya bisika buddha yana shimya du diga. Shanda ramulay lopata da moha diya lima shiru shanda ramulay jada guru. Paya shimpa ma ayole nyuka paya suma nalung duimbi. Ile di shiru. Siti bakhe ba. Janane siti ya chichime piongwe baare no. Si piongwe daane yukla siti piongwe ba. Nalung dui piongwe da kwa cha. Hode no. Nalungwiriya alo nimiyan raga. Raga si lomu ni de bago ye. Tanda nalungwiri niyong lomu ni de. No? Dota de yari lomu lavi suyin. Atta siyi kaito lomu ni de. Niyong. Apshiyong lovi yoshi ni de. Atta siyi lupi la. Moha de yari lomu ni vi suyin ni de. Ajang. Alloba adoda amuwa kudu ayolubi dadadayadubi lomodane poko nalongwebi shui yong ketu jibi taupane pya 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 taupane nalongwebi
yin yai ma chi na lo twi ai ma pyaung lwe ni hoke la sait khle ni pyaung lwe da lo na lo twi ai ma na lo twi dia pyaung lwe de da ka ma twi da na lo twi pyaung lwe na lo twi chi lin lon lo tama di an kaung naw mu de tu da kaung yi de ko khan ne ma thain ni ta khan lo thain lin ni da na lo twi phok phin bi yang ji daw lot da phaya chin ne phaya chin nya no ai da lo chi ko chi lin naw mu ga cha အဲ့ဒါလို့ဘုရားရှင်ရဲ့အဆုံးအမလေးတွေကိုစိတ်ထဲမှာထည့်ထားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာလောကဒဏ်လေးတွေ့ရှင်းရှင်းဘုသူကိုဘုသူဆုံးမကိုနှလုံးသွင်းလိုက်လောကမှာရံသူဆိုတာမရှိဘူးတရားဓမ္မတို့နှလုံးသွင်းမှန်းနေလို့ရံသူဖြစ်နေတာပြည့်စုံမြတ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဘယ်လိုနှလုံးသွင်းထားမှာမိတ်ဆွေကြီးပဲကျေးဇူးရှင်နေကြီးပဲကိုကိုစားစရာလေးတကူပကံပြားလေးတကူချပေးလိုက်တယ် ကိုယ်တည်းကျေးဇူးရှင်အမေမတော်ဖေမတော်ဘာမှဆွေမတော်မျိုးမတော်ကိုယ်စွန်းလေးချပကံလေးချဟင်းလေးချပေးတယ်စောင်းချောက်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရေတခွက်လာပေးတာကော်ဖီလေးတခွက်လာမုန်းလေးတခွက်လာပေးတယ်ထမင်းလေးတထုပ်ရေတမုတ်လာပေးတယ်ကျေးဇူးရှင်နေနော်ကိုယ်အဝက်ကဆိုအစားလေးချောပေးတယ်ပြပြင်းပေးတယ်စောင်းချောက်ပေးတယ်တခါတည်းဟင်းနေပေးတယ်စောင်းချောက်ပေးတယ်တရားနဲ့တရားဘယ်လိုမြင်နေရမလဲ เจตุရှင်တို့မိနေတဲ့မိသားစုဇနီးမယတမိသားညီကောင်မောင်နှမမိသားစုတို့သည်နေရထိုင်ရတာပါဖြစ်စိတ်ချမ်းသာနေတယ်အရိယာမိသားစုလို့ဖြစ်နေတယ်နာတပည့်တထေးတို့မိသားစုမှာတယောက်မကြအကူသောတာပန်သောတာပန်မိသားစုတွေနေတဲ့အိမ်ဘယ်လိုနေမလဲလှမ်းကြည့်လိုက်ဘာဒီနဲ့မွေးပျော်နေကြဟာမနဲ့မိုးလင်းလာကလေးကွာတန်ဃာတော်အချင်းမြတ်တထောင်ကို ສົງກັບບໍ່ເດດານະອະລຸດດີລົງນີ້ຍະບຸດທະວິຍະວະຊະດະມະວະຕັງຫາວິຍະວະຊະເຮົາເດນໍມັນແນ່ມູນລີ້ອາຍຸມັນຕິດຄິນມາເບິນນີ້ໂຕລະຕຽນລີ້ອາທົກນະລົງທ້ວຍນີ້ຍະປີດໍລົດສຍາຈະຂັນນະກູປິເກນະກິດາຂັນນະກິດາປີ້ຫາສົງວິຍະວະຊະພະຍາກູຕ້ອງໄປແມ່ພະຍາລົດແມ່ພະຍາຈອງຍາຊີວາຍລົງງານນີ້ເບດໍມາຊີວາຍລົງງານລົດຊີຊິນໄປອັນນີ້ຍານແດມາຍານແດອະຊີມາຍະລະນະຕົ້ມມາຍະກູຈີຊ
Badi do nalungare ma teta jago. Jadi ma padama segalone biyoyi ma mandua jare bukuri. Tamain gong yi mandua rano. Kutu tamain mayaya a kuno sama. Bawa tamain mayaya a kuno sama. Kuka be sambi ya. Tidak diwe ma bida siya kutu tadi di mele pipo na kuku sambi ni ya. Si sang taya. สิทธิ์ส่งได้กับบาดีเบญญามาอธิกสิทธิ์ก็ส่งไปได้มั้ยกูตัวลงงานเนี่ยปัดได้พี่ตะนี้ก็เปล่าแก่พี่ไอ้ดิบะ4บาสั่นดิดิบะกูตัวลงบ่มาบาพี่ดิไซน์มันๆปิ้นฉันเนี่ยหลุหลุหลุขึ้นเนี่ยสิทธิ์สิทธิ์ดิบะสิทธิ์มันฉันเนี่ยยินจิตสอไปอลุลุไม่สิทธิ์เมียละชิเนี่ย ပြီးတော့ဝိမာန်တိတိပဖြစ်ပေါ်လာတော့အာယုမန္တိမြတ်တွေညံကလေးနဲ့ထိမ့်ထိမ့်သိမ့်သိမ့်ညံကလေးနဲ့ဗာလိတကုလို့လို့ရှိကညံကရှိဆောင်လာတတိညာရှိဆောင်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဏ္ဍာမအမှားနဲလာအမှားများလာနည်းနည်းတော့မှားမိချစ်ချင်းမဲ့ဆောပြတပြီးတော့မှားမိပါတယ်တန်ခါတော့အရှင်မြတ်တို့ဗျာတပြီးတော့ပြောလာဆိုနမမခွန်းတောင်ဝကြပါဗျာချစ်ချင်းမဲ့ခွင့်တောင်းတယ် นั่นแหละพี่เนาะดีโลมิมิสึกคลิกกูปิ้วเปลี่ยนท้าล่ะแหละปกโกมันเนี่ยยะหันဖြစ်ๆลุဖြစ်ๆมีดีปกโกก็ออกตั้นเบรอมาจาบุเนาะออกตั้นจาเนี่ยเนียฐานะมาออกตั้นจาเนี่ยบงบัวมาเบรอมาไม่ผิดหยาวอย่าอัจฉันจาเนี่ยญานบังหละละเพียงป่าวสึกป้ายสั่นหยาอเมียละอัจฉันจาณีเดลิสึกตะกูก็อัจฉันจาสึกเมียละရှိดิဟုတ်တယ်လားกูตัวโลเปตุดิกายกันกูตัวโวจีงูตัวงาบาลิตะกูโลไปยามเลยเบลอซ้อมยามเลย ဘယ်လိုတရားအားထုတ်မလဲဘယ်လိုသီလနဲ့ပတ်သက်ဘယ်လိုကျဆုစောင့်ချောင်းမလဲတမာတိကျင့်စဉ်ကသတိပဋ္ဌာန်တရားတွေဘယ်လိုကျင့်သွားမလဲဝိပဿနာဉာဏ်လေးတွေကဘယ်လိုအားထုတ်မလဲအားထုတ်လာသည်ရှိသောဩဒါအမှန်လားအမှားလားဝေခွဲနေတဲ့ဉာဏ်လေးတွေဉာဏ်ပေတံကိုတရားနာထားခြင်းဖြင့်သိလာတယ်တကယ်လို့ချုပ်ွက်လေးတခုချုပ်ွက်လေးနမိတ်တခုဝင်လာမလားဖြတ်တဲ့နမိတ်ဝင်လားဩဒါနမိတ်ဒါမရှိတရားပြန်သ
chalai tu namai ta chi lai ma shi daw oh sai ma paw sai ma chu daw
ဘယ်အရာမဆုဖြစ်ပေါ်လာသည်များတော့သင်္ကန္တယုံနာတွေဖြစ်ပြီးဤလိုပဲဖြစ်ချင်းဖြစ်ချင်းတစ်ခုပဲမြင်တာဘာမှမမြင်ဘူးဘာမှမတွေ့တော့ဘူးဘာမှမစဉ်းစားဘူးဘာမှစိတ်ထဲမှာတန်တရားတို့လို့တော့မရှိဘူးဘယ်စိတ်ပေါ်ဘယ်အာရုံလဲဘယ်နမိတ်ပေါ်ဝန္တာဇီယာပေါ်ရင်ဝန္တာဇီယာနောက်တန်းမလိုက်ဘူးဝန္တာဇီယာနောက်ဝန္တာဇီယာနောက်တန်းမလိုက်ဘူးဒါသူ့အတူအကြောင်းတိုက်ဆန်လို့ဝန
apa tini aju. Wang dah siar le, wudin nale, kau mana dah wudin nale, tini apa tini aju. Wang ni siar le, tini apa tini aju. Wang ni siar nak boleh malay, wang dah ni yuyu lipu malay. Hanga babi tu le, nak apa dia malay. Hati yang jatuh la, air sedih macu. Tetapi mama mimi cukup na cuci kai orang dah le. Jusa ya me. Ya lebi no. Bego ti orang ti. Jusa doya malay mimi me adiri poti di kai orang ti. Ya lebi no. Toda pamiya bede ya cukup aja dah. Pertani. Toda pamle kanda bede cukup aja dah. Jadi selain ni yang ngah kanda mana tu aja pertani. Asyik kotika, mahakotika macam ni, cintari pun jadu, amibie segelu. Kotika macam ni, kan amib, toda pan sudah, macam cintari pun lah, betul dapat sih, betul cinta, betul piya. Nampak dia, tidak toda, sunduma, beha cuci piatan di. Tidak ni toda, tidak dia ni kaya ni buta sih boleh, beriya ni cinta mawale piya, karena ngapa buat cinta maba ngasih. Soalan ni yang nak kanda manusia cuci pihati. Rupa barang ni yang bawa soalan mu, urin nama soalan mu, urin nama ngasuh le, tinggal tinggal urin ngasuh le. Ngabe tu bebo ke badan, dah bawa soal ni dah, soal ko balu ya le, pesi ya le. Nale bino, kana ko ma soal siapa sih lah? Yang le soal dah mu, urin nama soal dah mu. Macam le tu tu pingu, acau tak senu kau ni le kanda di, acau tak senu bapie dua malu. Pilih pilih biro, pilih pilih ni dah be, kau ni sendalah. Kau loga pilih awal ni malu ya, bukan awal ni malu ya. Pilih thane pilih thane kali gua kekak bi mini yume kau loga. Nalai biro, pen nama pen ayuh ni bobo pola ni pilih pola ni mesti tinggal dah dia yang mana niya jodih pilih bi. Pilih ni dah loga kanda loga, kanda loga balu. Nenek miji he kanda, papa anda juga kau ni, juga kanda ji. Nenek balu ni dale, nenek bapa ni dale. Nenek miji juga piangsi lima. Oh, kamera dengan wen logan wen le cide. Yogi jenuh kisaga, piapi piapi ni balai ya. Di tuku deh si balai jenuh kapi ini jene. Si dana bila jawa si dah jolok. Paduka piangsi lima. Oh, kaca malu. Nenek miji lo no. Wira itu boleh boleh ni alih cawgi ni balu ni dale ah jenuh gak pilih pilih si di maji pilih pilih di maji lu tuah jauh tuah mu tadi kau itu tuah jauh tuah mu ni lagi no karena itu boleh enggak amye dah bahasa ini biji ni boleh nyanyi biji kanda asin nyanyi si amli ti angki ada lah Di kana pisa ngai bama tadi tambah di nyanchi bi chong jali sayi bi kana achi ne nyanbi ne kana achi ne nyanbi ne Dadua jin dadua seko chwa cha kana chila takong te tali ne Kekha bi chong ya jipa miya la do ma achi Kana do di achi nya au ma bin le yin Dara za ba phe ni Pyo pyo da lo lo da yo da bada bo sangba ni re Pye bi bi ni re pye bi bi si de kisa ga badu Kanda jini da li ka nyan Banyak banyak tuan ni yang doa di sama, mereka di satu, doa di sama, mereka di satu. Eh, karena doa di sama, mereka di satu. Karena yang tuan itu tuan lagi banyak ye. Mau yang di karena ko melu jinno bu, tidak melu jinno bu li. Tiye, karena doa ko doa ni dekai mimi doa asal ko asal ni doa asal mau tiada bisui doa ko minu doa mau yang jauh lah. Rupa dami ni benjari yoku nyiwi lah melu jino. Wina ya ben ni benjari dinyat dengara dami tu wujan di wujan dah ni benjari. Yo wina dinyat dia dengar wujin kana ngapa poma sueni de aswa ubalane kana ngapa gu tapi bi pesona de silo. Suelan lure si suel ayu mana demi beroma lucimu masih dau. Oh de aswa ni sini lu.
ยุคกะตุเป็งกูอิจฉัยซุบามาแลเป็งมันเสียไม่ใช่ตัวตุโกนี่ล่ะเว้ยสิทธิ์มาเจตนาละกัดโลเสียนี่ล่ะงาแล้วพี่เนาะสิทธิ์มาบาลีกัดนี่โลอืมโธตาลีกัดนี่โลเป็งมันนี่เป็งกูไถ่ซะจิบาล่ะเยอะท่านน่ะสิทธิ์กะอีๆนี่เว้ยนี้ชะจังนี่เว้ยสิกะลีอ่ะถ้าใบแม้ ขณะกะผ่องแลผ่องเปลี่ยนแล้วสิได้ปล่อยไว้ล่ะบดุละกัดนี่ล่ะกิฏตากิฏตาอัญญิจิตติภักกะเนอเนงะตะพี่เป็นล่ะกัดเลยตะกะงานาเดเนาะงามะคันไหนเนาะอืมผิดล่ะอะตันเนาะถั่วล่ะอีอีเนี่ยมีล่ะอะตันถั่วล่ะแกบากัดนี่นี่ดิกิฏตาอัญญิจิกิฏตาจิเนเนเล็กๆเนเนเล็กๆเป็นมันเนี่ยครับ นั่นแหละพี่เนาะเมียๆใกล้ย่อมบ่ยอมเน่เนาะยิงกูหมอปิ๊กกูเล่นละชินตาตะคาดะอนามาลุยดาชื่อตัวไอ้มาเมียสู้ยิงดิโลดะเวนาปอยิ๊กฉะละเจ็ดเล่นไล่มาพี่ก็คุยๆเล่นไล่มาตะยีหลอกพะย่าชิมมาเตจาบอกหอดล่ะอะกูเสียตะมะดิอนีกะกอกแก้มะปกโกชื่อดอืมเพ็ดปูมะเน่กูบริไก่เนี่ยอินอี้มีดา ဟုတ်လားခါတာထွက်ကိုပြေးပလိုက်ရှင်လားအင်းတခါတယောက်ဘာပြောလဲတခါတယောက်ဖုန်းကြီးကွက်လားကွက်ကြီးကွက်လားကွက်ကြီးကွက်လာတော့သူကရဟန်းဘွားနဲ့တပည့်တော်မထမ်းနိုင်ဘူးဗျာကွက်ကြီးတော့ဆိုတော်တော့ပါပြီနှစ်ရက်လောက်တရားမှတော့ဘာဖြစ်လဲဒါတိရောမြောက်ဦးမှာမြောက်ဦးနေတယ်ဘာပြောလဲဆိုတော့အင်းဒီဘောတက်ကရှင်ဗျာတဲ့ဟိုကာ၃စီးပို့တဲ့တဲဘုံကြီးအဲ့ဒီတဲဘုံကြီးကိုဟိုရဟန်းတာတောင်းပေါ်
ตะนี้ก็บุญญีตินาจีเนี่ยโอ้โหออกก็ศีรีเต็มเนี่ยมาออกก็อุ๊ดดิก็อปอติญญายောက်ตั้งสิสุปี้ไล่ญามาเว้ยปี้ลุจามาลุชาสิจาบ่อปอเมียนจิลองเมียนดิสิโอเคล่ะไม่ตีจาบ่ล่ะพ่อพี่บอกว่ามาล่ะมาล่ะถ้าหมายอกูเตียจาบ่สิอำมันบอกเตียจาบ่สิเฮ็ดล่ะมาอยู่เนาะจามาหมอกู ตบบ่เปียดาบาสิทธิ์สุดาทีเนเนนี่กิริตาดิเกนกิริตาดิเนเนวินเนเนเป็นมันทีทีเนี่ยตัวตลอดดีได้จ้ะบลาวซูตะเลยว่าสิทธิ์ยังเลยเนาะบาอติดิเกนตัวบีเตยันอติดิตริปทาอติดิอัปปมาดะกะลิเนเนนี่เล่ยเนเนนี่คันเลยอ่ะตุอัปปมาดะอายุนี่อเมนะใกล้นี่แต่คาจ้ะ บาลีโอ้ตะกองตะตะญานนี่วินทวบิวิปัตตะญาณไถบิสวยเนาะโอ้ท่านนี้ก็เบวินาลาลาปอได้วินาปิ้วๆเลยอิจฉาล่ะโอ้ตะนายจิตมันไม่มีนานนายต้องน่ะสักกว่ามาตัวนายทวบิเลยวินาว่าเตยะก็เตยะก็ว่าเห็นทวบิเอาโยคีตัวเตยะก็โกไปไหนนี่อชุบไม่ไปนี่ล่ะไม่ผิดต่อกูบลูมะไม่ลุลุไม่ได้ ชั่วปกโกรีเวรณาเนี่ยตลอดปานลาไปตีล่ะชั่วปกโกรีหลุ่ยเนี่ยพ่อใหญ่สุมางามัดตะยัดโลชิงอศีบีเด้มัดตะยัดโลชิงพ่อใหญ่ยักกรรมธรรมะโลเพียงบอกมางาอินทรียะอศีบีเด้ตลอดจนยัดไปตะชั่วว่าโซโหนายีโซโหปี้บ่ด้วยต้มมะเน่เป้หลู่ร้อเลยดังนั้นก็มัดตะไม่ค้านเลยเวรณาปี้ไม่ค้านเลยกูยัดไล่โลชิงอศีบีดากู เออพี่อาจารย์ระบังกันแบบว่าพ่อหญิงยักษ์กรรมธรรมมาปีตะกองบาผิดหลุโดฮ่าอาชีพยักษ์ถ้ากะลียอยู่ดีด้วยหม่องคูยอยู่ดีปาลาติชุบกกูอ่ะไถ่มาเวรณาดิลาไล่ยัดไล่ยัดลุเวรณาบ่ไถ่ไล่เวรณาโหไถ่ถ้าลุปีตะกากวนนี่ดาอาชีพยักษ์เตยะไม่เหลือผู้มีลุยกเลยปาลากูฉิเด้พ่อหญิงตีได้ดีแล้วครับ ทีหลังนายยี่ยี่อันเดอร์วิญญาณเดนนี่เราวิญญาณเดนได้หรอยังไงต้องตอดีด่าเอ็ดเดอร์สิ่งคิดเดนเนาะปุตุสิ่งสิ่งจะเสียใจกันเลยเนเน่ลิ้นสุ่ยที่สิ่งกิริยากุตุอายุงาข้อถ้วยจีเนตุกะกุตุอายุงาข้อถ้วยจีเนสิ่งที่อากุตุนั่นเลยวิโนเอ็ดีอากุตุสิ่งกิริยาวิญญาณยี่ยอยู่ดูนิรุตเทลสิมบิวละ Kami ada aku tu ni niat macam itu,
ขานาโกญาณียะมาจ่ายจ้าဟုတ်တယ်လားခံတော့နင်းနေတက်တင်းနေနေခံရမှာကိုဘာဖြစ်တယ်ကြောက်တယ်ယောက်ဤတို့ဝိရိယတင်မှဇွဲတင်မှနင်းနေတိချမှာပါအမလေးဘူးရေမခံနိုင်ဘူးနော်အရှင်ဘုရားကပြောတာတပည့်တော်ကြောင့်တပည့်တော်တိတာလမ်းဖို့ရှောက်နေသေးတယ်စိတ်နဲ့ရှောက်တာပါဇက်ကတော့မအော်ရေဘူးလမ်းစီမှာဆိုလို့ ဖုံဖုံခွန်းလပါဘုရားနော်နင်းနဲ့လှုပ်ပြရစီဘုရားအချိန်ကတခါကြပိုင်းပါဘုရားအမေလက်ဦးတော့ရှိလိုက်သေးတယ်စုပ်ပြီးတော့လှုပ်ဖို့လှုပ်ဖို့ကတိကတ္တတွေမဇက်ကတော့မအော်ပါဘူးစိတ်ကလှမ်းပြီးတော့ရှောက်တာဘုရားအဲ့ဒုက္ခဇွဲတင်လှုပ်ပြီးအရှင်ပြီးပါဝရိယတွေကြိုးရင်ကြိုးရင်တော့ကိုပါသွားတယ်တိမင်းတော့ကိုလိုက်သွားတယ်အချုပ်ပေးလိုက်ရတဲ့ကိုကထုတ်လာဒါမဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကပြောတယ
ไอ้ตะโลกโซมมาดาเนาะตะยองตะการะมาดิโกตันนันเนี่ยมาผิดปอลาดามาตอญญินลีดิโกตีขันไปไม่จูซายะหูล่ะจูซาบะญญินอะเทศะปัญชะมีมั้ยโสกะเทศะปัญชะมีลาเมอะเทศะเปตปุ๊ด้วยอะเทศะรีปวาลาเมตัมมาอะเทศะไส้มั้ยตะยองมะโลยุนันเนี่ยมาติงคาราเตยะจีมันเมตะเปปิเปหิโสกะเทศะมีอ่องจิเนญะบาดิมุ่งอ่องจิเนญะบาดิ ကောသမ္မမြတ်ပါကတော်မိဝဆရာမြို့တဟာနဲ့ကိုမဆောင်ပြကိုဆောင်နဲ့ကအရင်စားရှိသမ္မမြတ်လုံးစုံဘုံ၃၀ဖြစ်ဖြစ်သမ္မမြတ်ရှိသမ္မမြတ်ဝေနီရတို့ရကြပါစေ ဧင်္ဂဝေဒီမြဝေသာဓုခေါ်ပြီးတော့ကုသိုလ်မြမြမြရောမူကြပါဘုရားဟောရိယကုသိုလ်ကောင်းသောဥဒ္ဒံအတော်မြတ်တံသုတ္တောအထောရာ กุตตังอันตมยะตะโกวัมเมยวันตาสวาภิอาตุอาตุอาตุกุตตังเมยะเมยะเมยะยุโรโมยะอะโลอิยะตุโรกังโตอุตตังอะโกมิตตัง သနုတ်တော်အားထုတ်ရသောကုသိုလ်မှန်သမျှတို့ကိုယောက်ဝန်သာစွာဖြင့်အာသုအာသုအာသုကုသိုလ်မြတ်မြတ်အမြတ်ယူတော်မူကြပါဘုရားရိယကုသိုလ်ကောင်းတို့ โพธาอัตตมิตรเนี่ยจนุตโตอาทุญญะกุตุมันตะมะตะโกวัมยะวันตังสวาภิอาตุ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 อ